Inche nomweshimiwa Vincent Ambuga, onde omo MCA bwe eward eria ya Bogusere egotoka Kitutu Church South. Oo ntagete koiraneria ntagete koira ribaga eri ng'iranerie abanto ba Bogusero ng'a mbuya mono, more especially ntebi Nyasaye ng'a mbuya mono because twachakire omwaka buya. Rituko ria igoro nimanyete ng'a abanto ntwatwarete chishere, because ne rituko ritang'ani ria omwaka. So I want to thank God ng'a ntwasherekete buya monto onde bwensi taumieti. Ntagete koira ribaga ng'inyorie abanto baito ng'a after twakora amang'ana ya eshere bono, niganeri twebange because next week abana nkogenda bare chisukuru. Ewiki eye nabo ntagete goteba ng'a. Okweroberia nkoganeiri more especially mochae korora chiuniform chia abana ase chire, morigie ebitabu bia abana ase bire, mochake kwebanga na amang'ana ya eschool fees. Naende rende korwa ofisi yane ontagete gosaba ng'a ntotware ebursary, ebursary eywo ekere egoicha nimbatangasere inche bieka omonyene. Lakini ntagete koba request more especially rituko ria maambia because ebursary nkorwa egwere ya omo MP o Kitutu Churches South, nabo ntagete gosaba abanto ba Bogusero baria monye ntegerete mogende aria St Patrick, baria mokorwa Matieko mogende Matieko, baria mokorwa Raganga mogende Raganga erinde moichorie chiform echi chia ebursary. Gotogenderete iga ewiki etaraera, na intwe ngochaka tore eprogram yaito ya ebursary ya ecounty. Nimbatebie ecriteria togochia gotumia koenana ebursary eye. Igo ntagete kobasaba ng'a ekere mwaigure chiform echi ng'a chiachire, mobaise koba moichore nabasoroire, because chibesa echi nchiri chionde, besa echi nchiri chia buga, besa echi nchiri chia gavana, chibesa echi na echiaino, chiri mokorusiwa ushuru, moiche morikerwe ebursary erinde abana baakanerwe bagende esukuru. Finally gaki, ontagete gosaba ng'a moibori onde bwensi tabaise gotiga omwana isiko. Make sure ng'a omwana ochire esukuru ebe form one are, nataka kobainyora ng'a form one ntoenane chiform chia chibursary chiabo baadaye, gochakera omotienyi o kabere, ekero abana bachire esukuru because already bana mbaratwara admission number. Lakini ase form one, form two, form three, ekere mwaigure chiform chiachire, tafadhali moiche moichorie erinde twakanere abana abwo eschool fees. Ekiomoerio kabisa ntagete kobaganeria abana kobakwebanga kogenda esukuru mbaganerie amaya, Nyasae abasesenie, Nyasae abarende, naende rende naintwe na abaibori, tiga tweiranerie ng'a mbuya mono ase eng'encho twabere na abana isiko iga almost emetienyi ebere bono, bono nkobairani tore gochia ase abalimu, tobasabere amaya naende twenyore twasaberania abana baito botambe.